Wel, siwr i chi, ar gyfer yr ail fideo, y fideo ola, fyddwch chi'n falch clywed, yn y gyfres fach yma. Chi'n cofio yn y fideo gynta, i chi gyd wedi gwylio hwn o'r rech, o'n i'ch siwr. Chi'n cofio yn y fideo gynta, o'n i'n sôn am y big picture, pam bydden ni eisiau dod yn aelod anyway. Ond yn y fideo yma, wy jyst yn mynd i ganolbwyntio ar y glo man os mynwch chi, y manylion, y small print, a gweud yn union sio mae hyn yn gweithio, a beth yw'r canlyniadau. So mae'r gwasanaethau di syl, jyst i chi gael gwybod nawr am 10 gloch yn Bethania, mae yna 3 yn cael eu derbyn yn y fan honno, a wedyn am 2 gloch yn capel y Rhiw Pwllas, bydd yna un yn cael ei derbyn yn aelod fan honno hefyd. Derbyn wedi sydd ddim bedyddio efe, fi dechrau confuso fi'n enawr. Derbyn i ni wrthi, fi'n cofio hynny nawr. So dyna'r amser, a wedyn mae'r oedfa, fydd yr oedfa eitha tebyg i'r patrwm arferol, ond yn y canol, wedwn ni ar ôl y darlleniad, okay? Byddwn ni'n dod mewn, bydd nhw'n canu ymyn, bydda i'n darllen, a wedyn bydda i'n gofyn i chi ddwmlaen i ffrant, iawn? Ac ar ôl i chi ddwmlaen i ffrant, bydda i just yn gweud rhyw frawddeg i esbonio beth sy'n digwydd, a wedyn bydda i'n gofyn 3 cwestiwn i chi. A bydda i chi ateb y cwestiynau y dwyf, okay? Y dwyf, dim ne, na i feddwl amdano fe, y dwyf yw'r ateb. Ac wy wedi anfon y cwestiynau i chi ar e-bost, so mae hynny gyda chi'n barod i chi'n cael darllen rostyn nhw yn eich amser eich hunain. Ond y cyfan wy am wneud yn y fideo bach yma yw mynd trwy y 3 cwestiwn a esbonio beth maen nhw'n golygu yn ymarferol. Beth yw canlyniadau dod yn aelod yn capel Bethania neu yn capel yr Rhyw. Ac os newn ni hynny, wy'n credu byddwn ni yn cyfyrd, chwod? Byddwn ni'n cyfyrd, a wy jyst unwaith eto eisiau diolch chi am ddangos diddordeb. Diolch i chi am ddylati. Chwbod? Mae lot o bobl yn colli diddordeb, mae lot o bobl yn cilio, mae lot o bobl yn... Wel, dyna ni. Such is life, yna. A wedyn, ond i chi wedi stico iddi, a wy'n falch o'n chi. Y pedwar o'n chi, wy'n sobor, sobor, sobor o falch o'n chi. Are, let's get to it. Byddai'n dweud hyn i ddechrau, oce? Okay? Gwachol chi mlaen, a wedyn byddai'n dweud... Bych chi sefyll eich trad gyda llaw, oce? Okay? Bych chi sefyll eich trad. Trwy eich bedydd, fe gawswch eich derbyn eisoes ei deulu Duw. Ac ers hynny, yr ydych wedi tyfu mewn corff a ffydd, yr ydych wedi bod yn rhan o fywyd yr eglwys ac wedi mwynhau cwmni a chyfeillgarwch Cristnogion eraill. Yn awr, yr ydych yn dod yn wirfoddol i wneud addewidion, fydd yn eich ymrwymo i deulu'r ffydd ac yn cadarnhau yr addewidion a wnaeth eich rieni ddiwrnod eich bedydd. Nawr, cyfan mae'n angolygu mewn ffordd yw, pan gyddwch eich bedyddio pan o'ch chi yn fach seis yna, oedd eich rieni wneud addewidion drosta chi, achos o'ch chi ffili siarad. Fair enough, yn dweud. Ond mae'r addewidion yna a'r addewidion byddwch chi'n wneud yn debyg iawn i gilydd. So mewn ffordd, amser chi'n cael eich derbyn, i chi jyst yn cytuno os mynwch chi. Chi jyst yn cadarnhau beth sydd eisoes wedi digwydd pan gaethoch chi eich bedyddio. Pan gaethoch chi eich bedyddio, i chi eisoes wedi cael eich dwyn. I chi eisoes wedi cael eich gwneud yn aelodau o deulu Duw. So mewn ffordd, i chi'n aelodau yn barod. Cyfan i chi'n ei nawr yw cadarnhau eich aelodaeth. Be maen nhw'n galw'n Saesneg yw confirmation. Cadarnhau eich aelodaeth. Dweud bod chi eich hunan, drosoch chi eich hunan. O chi sylwi, oedd y gair gwirfoddol yma, voluntary. Chwod? Mae chi sy'n dewis wneud. Chi ddigon hyn nawr, mae rhai'n dewis pwy wneud. Mae'n un iawn. Ond chi sy'n dewis wneud. Sy'n ddim yn gorfod i chi, sy'n pressure, mae lan i chi. Chi sy'n dewis wneud. Nawr i chi'n dewis drosoch chi eich hunain. Nid car hwn arall i siarad drosta chi. Ond i chi'n barod i siarad drosoch chi eich hunain a dweud, odw, wy'n barod. I ddweud hyn, wy'n barod i addo hyn o flaen yr eglwys. So here we go. Cwestiwn cynta. Byddai'n gofyn hyn. A ydych yn credu yn Nuw y Tad yn yr Iesu sydd yn ein dysgu i fyw ac yn yr ysbryd glân sydd yn ein helpu ni o ddydd i ddydd? Chi'n cofio beth o'ch chi'n gweud yn yr ysgol a beth o'ch chi'n gweud ar ddiwedd y capel trwy amser gras yng Nghardlwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân. Yr un tri cymeriad. Duw y Tad, yr Iesu sydd yn ein dysgu ni i fyw a'r ysbryd glân sydd yn ein helpu ni o ddydd i ddydd. Yn ein arwen ni ac yn ein nerthu ni ag ati. A chwod, yn y pen draw gallwn ni angytuno
gallwn ni drafod, gallwn ni siarad ynglyn â'r hyn ni'n golygu wrth y gair Dyw. Gallwn ni drafod beth sy'n bwysig ynglyn â bywyd Iesu Grist. Gallwn ni drafod beth yw ystyr yr ysbryd glân er enghraifft, beth mae hynny'n golygu. Ond nid dyna sy'n bwysig. Yr un sy'n bwysig yw bod chi'n barod i weid, wy'n credu yn y pethau hyn, dim bod chi'n deall y pethau hyn. Dim bod chi'n lle ateb cwestiynau am y pethau hyn mwy na fi. Ond bod ni'n credu, hynny yw, i ni'n credu bod na rhywbeth mwy na ni yn hunain. Dyn ni ddim bob amser yn deall beth. A dyn ni ddim yn gwybod bob amser pam ni'n credu. Ond i ni'n credu bod na rhywbeth mwy na ni yn hunain. Bod na rhywbeth mwy na'r hyn yr un ni yn gallu gweld nawr. A dyna'r cyfan i'n dweud, oeddech chi'n credu, oeddech chi'n barod i dderbyn yr hyn mae'r eglwys yn siarad amdano fe. Dim bod chi'n cytuno gyda fo beth, sy'n ddim yn gofyn i chi'n enni. Ond oeddech chi'n barod i dderbyn yr hyn y seiliau yna. Bod na Dduw, bod Iesu yn rhywun special ac arbennig a bod ag e lot i ddysgu ni. A bod na ysbryd os mynwch chi drwy o'r hwn mae Dduw yn gweithio. Yn ein harwen ni, yn ein helpu ni, yn ein calonogi ni, bod yn gwmni ni, y pethau naid. Rhywbeth na gallwn ni ddim i ddiffinio yn aml iawn. Wyt ti'n credu yn y pethau na? A cofia, byddai'n gofyn, wyt ti'n credu, dim wyt ti'n deall, wyt ti'n credu. A wyt ti'n ateb y dwyf. Spor on, one down, two to go. Rhaid gwestiwn, a ddech yn addo bod yn ffyddlon i'r eglwys drwy ddod o sil i sil ac yn addo byw eich bywyd drwy help y Beibl a gweddi. A doi beth rili fyna. Oeddech chi'n addo bod yn ffyddlon i'r eglwys drwy ddod o sil i sil? Wedi ychwanegu hwnna mewn os mynwch chi? Wi'n credu bod eisiau bod yn specific fyna. Mae yna lot o bethau gallwn ni wneud y capel. Gallwn ni helpu gyda'r ochr ariannol, gallwn ni helpu i lanhau, gallwn ni helpu addurno, gallwn ni helpu i drefnu pethau, gallwn ni helpu groesawu pobl, gallwn ni gasglu, gallwn ni arwain gwasanaeth, weithiau. Pethau na i gyd, a mae hwnna'n special. Mae eisiau ni wneud popeth yn ein tro, ond y peth pwysicau bod ni'n troi lan, chwod. Dyna peth mwyaf depressing mewn ffordd. Pan di pobl ddim yn troi lan, ddim yn boddran, ne. Sym gwybod beth o'r un se? Chwod, sy'n mi'n capel, ym wedi allu aros ar agor, sy'n byd yn capel ym wedi allu cadw i fynd, os na li bobl yn dod. A'r unig reswm bod ni'n cyfarfod yn Bethania ac yn capel Rhyw di Sil, yw oherwydd bod na bobl yn Bethania, a mae na bobl yn capel Rhyw, sydd wedi dal arnaf i ddod. Sydd wedi stico iddi. Pan mae pawb arall a pethau mlaen, pan mae pawb arall wedi mynd ar ei holidays, pan mae pawb arall mewn rhyw barti fynd yma'n draw a fanco, pan mae pawb arall yn rhyw brysur neu yn gweithio neu eisiau rest, mae yna rai bobl trwy'r cwbl i gyd, haf a geia, sydd wedi dod. A mae rhywbeth yn aml iawn, yn aml iawn, dyn nhw'n cael lot ar ôl dod, yn aml iawn, dyn nhw'n teimlo'n excited iawn, yn aml iawn, dyn nhw ddim yn adre'n dawnsio, ond mae nhw'n stico iddi, achos mae lot. Mae yna lot ynglyn â stico iddi, chi bod? A bod yn ffyddlon, a bod yn deirngar, ac addo chi'n anu rhywbeth. A mae hwnna, wy'n gwybod bod hwnna'n bryn yn ein hoes yn dyddiau ni. I ni'n cefnogi ymgyrchoedd ac ati am gyfnod oedden ni'n symud mlaen i rhywbeth arall. Sy'n byd yn para'n hir iawn. Ond wrth i ni addo dod yn aelodau ar eglwys, i ni'n gweud, mae hwnna'n rhywbeth gwahanol. Mae hwnna'n rhywbeth permanent. Mae hwnna'n rhan o mywyd i. A wedi gwneud hen, a wedi gwneud call, a wedi gwneud effro, a wedi gwneud glyfar, i wneud yr addewid yna'n sylweddoli ar ôl addo, mae rhaid i fi ddod wedyn. Achos fel arall, wy jyst yn gweud celwi. Fel arall. What's that about then? Mae rhaid i fi ddod. Mae'n un bwysig. Wyt ti'n addo dod, ac wyt ti'n addo byw dy fywyd drwy arweiniad y Beibl a gweddi. Hynny yw, bod ti'n nid yn unig, os mae'n nid yn bod yn gysio'n arfored i sil, bod ti'n nid yn unig yn byw dy ffydd ar y sil, ond trwy weddill y fywyd, bod ti'n trio dysgu mwy am Iesu, dysgu mwy am y cwestiynau, dysgu mwy am ystyr bywyd ac ati. A gweddio, eich bod fe, trwy gredu fod gweddi'n gallu'n helpu ni, helpu ni sorto bethau mas, helpu ni gael help, helpu ni weld bethau'n fwy clir. Wyt ti'n barod i wneud hynny? Y dwyf yw'r ateb, com bod ti ddim yn siŵr beth yw'r ateb? Yr ateb yw, exactly, y dwyf.
Nawr, mae un cwestiwn bach arall. A ddech yn addo bod yn falch o'ch ffydd a dilyn esiampl Iesu drwy fod yn deyrngar i'r eglwys ac yn garedig wrth bawb? Wyt ti'n addo bod yn falch o'r ffydd? Wym gofyn i chdi mewn lawr i brifysgol yn Lerpwl neu yn Aberystwyth neu yn Wrecsam neu ble bynnag wyt ti? Wym gofyn i ti drol am adopt sgwar adre ar nos Sadwrn yn dechrau pregethu, chwyl? That's my job. Leave it to me. Ydy bydde? That's not the point. Just bod yn falch o'n ffydd. Pyd o bod yn siei, pyd o bod yn swyl, pyd o bod yn chwylydd o'r hyn i ni. Di ni'n mynd i a fforsol fe arneb arall. Di ni'n gorfodi bobl eraill i fod yn fath o ni. Di ni'n gorfodi bobl eraill i gydino gyda ni. Falle bod rhywun arall. A ffydd arall dyn nhw. Neu yn meddwl yn credu rhywbeth arall. That's fine. Di ni'n mynd condemnio neb. Ni jyst yn gweud, drachwch, mae hwn yn ran o mywyd i. A wy'n falch o'n o fe. A wy'n disgwyl chi barchu fe. Ac os yna rhywbeth sydd yn bwysig i chi, wel, wy'n barod i barchu hwnna. Wy'n barod i barchu hwnna fe. Dyna beth mae, dyna beth i wastyr hwnna. Wyt ti'n addo bod yn falch o'r ffydd a dilyn esiampl Iesu trwy fod yn deyrngar, trwy fod yn ffyddlon ni. A hwnna mor bwysig. O ffyddlondeb, teyrngarwch, cysondeb, mae mor bwysig. Trwy fod yn deyrngar i'r eglwys ac yn garedig wrth bawb. Chwbod, uwch law popeth, mae eisiau ni fod yn bobl glen o se. Uwch law popeth, mae eisiau ni fod yn garedig i'n gilydd. Uwch law popeth, mae eisiau ni fod yn bobl neis, chwbod, bobl rhwydd i dynnu mlaen yn nhw. Mae hwnna'n bwysig iawn. Mae Iesu wedi dysgu ni fod felly. Oedd e'n tynnu mlaen y bobl. Oedd e'n garedig wrth bobl oedd yn cael ei ymylu. Wrth bobl oedd tu fas y cilch. Oedd e'n ei cynnwys nhw. Pobl fel yna, mae eisiau ni fod. Can gwrong. A chi'n ateb y cwestiwn? Ydwyf. A wedyn ar ôl i chi wneud hynny, byddai'n gweud wrth pawb yn y gynhyrfa i sefyll ar y trad. Just fel arwydd i bod nhw gyd eisiau'ch derbyn chi yn aelodau o'r eglwys. I nhw bod nhw gyd yn cytuno a bod nhw gyd yn falch o croesaw i chi. A wedyn ar ôl i'n gorio'r trad, byddai yn dweud y geiriau yma, byddai di ddiw pob gras sydd wedi dy alw i ddilyn Iesu, dynerthu drwy ei ysbryd i fod yn ffyddlon i da ddewyd holl ddyddiau dy fywyd. Ac amen. A most embarrassing i chi, pan byddai'n gweud hynny, byddai'n rhoi'n llaw ar ben pob un o'noch chi yn eich tro. Mae hwnna jyst yn un o'r arwyddion yna sydd wedi cael ei ddefnyddio yn yr eglwys dros 2,000 o flynyddoedd. Mwy na yna, 3,000 o flynyddoedd. A mae jyst yn arwydd bod ni'n cael ein derbyn i gorff ac i deulu yr eglwys. A mae'n arwydd bod ni'n perthyn i bob eglwys arall. Mae'n arwydd bod ni'n rhan o traddodiad sydd yn eang iawn, ond sydd yn hen iawn hefyd. So, pryd o'r sie, wy ddim yn fan mawr o dry shampoos, chi'n iwso hwnna, ond, don't go there. Ond a wedyn wedi hynny, byddwch chi wedi cael eich derbyn, byddai jyst yn llongyfar chi, gewch chi fynd nôl i'ch seti wedi na nhw ni. Jyst cario ymlaen gyda'r rwydfa. A wy'n gobeithio neu mynd i syl, byddwn ni wedi lle trefnu cymun yn Bethania ar hyw, enw e. So bydd yna gymun ar ddiwedd y gwasanaeth ac osgwrs mae croeso chi. Wy'n gwybod bod rhaid nhw chi bod yn cymryd y cymun yn barod, ond gallwch chi gymryd y cymun wedyn fel aelodau llawn o'r eglwys y bara a'r gwyn. A mae hwnna'n stori arall, lle chi'n bod. Beth yw ystyr y cymun gallech chi ofyn? Wel, mae hwnna'n stori, mae hwnna'n gwestiwn arall. Mae ei jyst yn gyfle i ni gofio am Iesu. A cofio beth mae wedi'i wneud, a cofio beth i ni wedi addo. A mae cymun yn bwysig mewn ffordd oherwydd mae'n gyfle i ni ail ymrwymo ni'n en. Chwbod? Renewal o fawws fel petai ni. I ni wedi addo wneud rhywbeth, ond pan i ni'n cael y cymun i ni wneud yr addewid na to, ac i ni'n gweud, reit, oce, wy ddim wedi bod yn berffaith, wy ddim wedi wneud ystargen. Mae ystargen, mae'n dechrau to. Yn dweud, a wy'n ymrwymo fi na'n o'r newydd, mae'n gomitmen. Sgran. Anyway, os da chi gwestiynau specific ynglyn â'r drefn, ar amser, ynglyn â beth wy newydd weid, ynglyn â'r hyn fydd yn digwydd, mae da chi fanylion cyswllt i fi bob math o rai. Dewch chi gysylltiad, gofnwch eich cwestiwn. Fel arall, wy'n trysto, byddwch chi yn troi lan i Syl a gallwn ni fynd trwy y gwasanaeth derbyn. A diolch yn fawr i chi unwaith eto am fod mor garedig, am fod mor barod i wrando ac am fod mor, mor barod i ddilyn y dosbarth derbyn yma mewn ffordd wahanol i'r arfer. Ond, chybod, mae'r ffaith bod chi ddim wedi gofio eistedd lawr yn gwrando yna i am awr mewn capel, that's a good thing. Mae rhaid i chi weid, mae hwnna'n beth da, nhw fe. Mae hwnna'n beth da.
So, si mi seguino. Wilaer chi sil, wilaer chi, tara.